Jamelwa. Ka ha kgomo ne di raha ka tla hamela ka mona e be re tshela ka nkgonya le tsopa. Pela nkgonya le tsopa e behellwa mane pela lesaka ebile tshetswa ka maje tle se ka ga utlwa dimaeba ya wena. Ya we. Ya dipitsa e neng e pheya ena ke se go bakeng sa lata dijo masimong ena le ena ke nkgo tse tshwanang jwale re itse ona e tlabe e le sekotlolanyana sa ho jela papa ka lebese ka pomela motoho. Le di entswe ka letsopa. Di entswe ka letsopa. Mona ke mopotswana ba ka e bitsa ana ntho e ba e bitsang wine glass. Na ba tshela letsina ka mo. O ntatene le letsina jale mona ke lelwala ke sethebe ke tshilwana mme o tla khumama he bana ba tseba fumana papa ke ditulo ha ntse o tshwara ke ditulo la khala ke setulong jale gena le mosekwane wa kgomo ke o dropa ya mosotho ke mo hanyewang ke dikobo ke fela ha o ipoma mona o tloetsa plate ya ho jela papa ka nama empa o pomella mona e tlo ba sekotlolo ha o pomella mona o tloetsa ntho o nwela jwala ha o poma mona e tlo ba botlolo ka nqena e tlo ba snuff box jale mona e tlabe e le lenaka lena bakeng sa ho hamelwa ke kgamelwana o kgamelwana ntho e tinyeng dulang mona hle